Zjednoczeni w Holandii to my wszyscy. Działajmy razem, a będzie nam wszystkim łatwiej na holenderskiej ziemi. Wspierajmy się tu wszyscy i bądźmy zjednoczeni w Holandii. Zajrzyj na facebook.com/zjednoczeni w Holandii i zostaw lajka. Partnerem audycji jest wydawca portalu oraz kwartalnika Pracuś NL. 9 września w miejscowości Maldechem odbyła się uroczystość zorganizowana przez władze miasta żołnierzom 1. Dywizji Pancernej generała Maczka oraz formacji kanadyjskich i brytyjskich. W obchodach udział wzięli przedstawiciel króla Belgii Filipa I oraz senator RP pani Anna Maria Anders, córka generała Władysława Andersa. Jestem pierwszy raz tutaj, muszę powiedzieć, że jestem naprawdę pod wrażeniem. Taka przepiękna uroczystość, naprawdę taki symbol łączności między Polską, Kanadą i Wielką Brytanią i tutaj Belgii. Ja, jak wszyscy wiedzą, zawsze promuję generała Andersa, mojego ojca. I właściwie od stosunkowo niedawna zaczynam promować generała Maczka, bo uważam, że też wybitna postać. Także to robię z przyjemnością. Muszę powiedzieć, że ten szacunek, który ja widzę tutaj właśnie do weteranów, do historii, jest niebywały. Ambasador RP w Belgii, pan Artur Orzechowski, również zaszczycił zebranych gości swoją obecnością. Jestem pod wrażeniem tego, co tutaj widziałem. Ta duża rzesza i mieszkańców, i żołnierzy, przedstawicieli Kanady, Polski, dużo Polonii, dużo Polaków, to jest coś, co pokazuje, że pamięć o Maczku i dokonaniach Maczka w 1944 roku we wrześniu w Belgii trwa i mam nadzieję, że będzie trwała przez wiele, wiele lat. To chcemy zrobić przez najbliższe lata, pielęgnować jego pamięć. W przyszłym roku mamy 75. rocznicę wyzwolenia Belgii przez żołnierzy Maczka i chcemy zorganizować wiele uroczystości nie tylko na cmentarzach, ale również w innych miejscach. Chcemy zorganizować rajd rowerowy Szlakiem Maczka i to już jest zaawansowana impreza, którą chcemy zrobić 15 września, na którą już wstępnie zapraszam. Wysłuchano hymnów narodowych Belgii, Polski, Kanady, Wielkiej Brytanii oraz złożono kwiaty pod pomnikiem pamięci poległych żołnierzy.